Абзиара шәымаз, Агреи Аԥсыуа телехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Ажәеиԥшьаа». Ирыцаҳҵоит ҳашьхатәи аныҟәарақәа. Ахьшьцәа рыԥсҭазаара, ашьха рхымҩаԥгашьа, рырахә, рышәахә, иахьатәи рыбзазара уҳәа еиуеиԥшым анҵамҭақәа ҳарзааҭгылахьан, иахьагьы урҭ анҵамҭақәа ирыцҳҵоит. Ҳааины ҳаҟоуп ашьха Арихәа. Риҵа иҩахыкны 7 километрак раҟара амҩа уаныланы уаауеит амашьынамҩа, анаҩс арыӷьарахьтәи аганахьала укыдлоит 2 сааҭк, инеиҳаны шьапыла аныҟәара аҭахуп. Абар абыржәы абра асакара аҟны ҳаҩхалеит. Амш шәшьуп, даараӡа угәы иаахәаратәы иҟоуп. Абар ахьчацәа рыжәқәа, рырахә абас сганаҿы 100-ҟа метра иҳәуеит. Сара раԥхьаӡа акәын ари ашьха схалеит. Уажәы ари ижәбо ахәы анхаҵ ауп ахьчацәа ртәарҭа ахьыҟоу иахьынӡаздыруа. Ҳаҩхалоит, нас ахьчацәа рҟынӡа ҳнаӡоит. Уаҟа уаха ҳаԥсы ааиҭаҳкуеит, еилаҳкаап рырахә, рышәахә, рҭагылазаашьа. Араҟа аԥсаса рацәаӡаны ирымоуп еилоу арахә рааӡаҩцәа. Ҳаргьы ишәыцыҩаҳшаша ҟалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Арихәа шьхеибаркыра дууп. Аӡиасқәа Еӷьи Бзыԥи ахьеилало иҩаркны, Аура ашьха ҽха аҟынӡа иҩаӡоит. Иара иамоуп ашьха ԥҵәақәа рацәаны. Урҭ зегьы хьӡы-хьӡык рымоуп. Арихәа ашьхақәа рахь уцар ҟалоит ауадҳара, ԥсҳәала, Еӷьи Бзыԥи ахьеилало иҩаркны иалаго амҩала, Кашьхантә џышрала, аҳацҳа уқәсны. Арихәа наџьнатә аахыс тәарҭас измоу аҭҳараа роуп. Зегь иреиҳау шьхақәоуп Баӷьреиҭәеи Ҽхеи, урҭ еиҿаԥшуеит. Ҽха аҳаракыра 2696 метр аҟынӡа инаӡоит. Риҵа аҩхаантәи абри ижәбо ашьха Арихәа ҳәа изышьҭоу ахалара 2 сааҭк раҟара ҳадхалеит. Амҩа маншәалоуп, ус узыруадаҩ ҳәа акы ыҟаӡам, уԥсы ааиҭакуа уааир улшоит. Уажәы ара лбаа ҵаҟа ахьчацәа ртәарҭа ыҟоуп. Уи 10 минуҭкгьы ҳадхалаӡом, уа ҳлеиуап. Рахәҳәырҭоуп, ԥшӡарҭоуп, ҭшьарҭоуп, барақьаҭроуп ари аҭыԥ. Арихәа иахьа арахә зманы итәоу хҭыԥк роуп иҟоу. Ҳара ҳазҭааз анхаҩцәа аԥсаса ишьамаҟа еицырхьчоит, Барцыцаа, Кардиаа, Багаҭалиаа рырахә еилоуп. Ахьчацәа рқьала аҭыԥ ҳәа иашьҭоуп. Уаҟа зегь еиҿкааны иҟазароуп. Хадара руеит аӡи амҿи. Урҭ рзыҳәан ара уадаҩра ыҟаӡам, ирзааигәоуп. Уахьынаԥшы-ааԥшуа иубоит абас еиԥш иҟоу асахьа. Аидара мҩангагас аҽқәа зхы иазырхәо доусы икәадыр, иҽқәҵаршә, иӷәра еибыҭаны аԥсаҵла аҵла ихшьуп, ақәа рмысырц азы. Ашьха ииз аӡарақәа абаҭканқәа ҳәа ирышьҭоуп. Урҭ ранацәа раара иазыԥшуп. Алақәа ракрыфарҭа насҭҳагоуп, аҿықә ирызҭарҭәоит ахыз. Аҳаракыра аҟны ишаԥу еиԥш, аҩхаақәа ирҭаланы анаҟәаҿы иҩанахоит. Сааҭқәак рнаҩс аҽааиқәнакуеит. Амра анырылаԥхоит ашәҭқәа. Араҟа ҩымш-хымш инеиԥынкыланы ақәа леиӡом, илеиргьы ирласны аҽеилнаргоит. Фышықәса анаҳхыҵуаз, сашьеиҳаби сареи ҳаб ҳаигон, ҳаб иашьцәа ҳаргон аҽқәа ҳрықәыртәаны, уи Агышьха. Нас убри инаркны агәыблыра ҳкит, аџьмақәа ҳаман, егьи аԥсаса, ашьамаҟа, абарҭ зегьы ус ныхәҷызнытә иаҳдырҵеит. Нас хәыҷы-хәыҷы ахәбатәи акласс, афбатәи акласс, ушьҭа иҵегь инеиҳаны аабатәи акласс аҿы ҳантәаз, ушьҭа аӡырқәа гәарҳхон, аџьмақәа ҳхьон, иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵон. Нас аҭыԥ аҿы ҳаанрыжь иалагт ашә еилаҳҵон. Нас ус, ус, абри быжәҩахьы уажәраанӡа, нас ашьха бзиа ҳбоит, ҳаауеит, арахә ҳбоит, шәарацарагьы нас ҳанықәлоит, уахьгьы бзиа ҳбоит, абас ашьха агәыблыра ҳабацәа иаҳдыркит. Абра ҳахьыҟоу аҭыԥ Арихәа ҳәа иашьҭоуп. Барцыц Алиоша ҳәа даан адунеи иԥсаххьеит. Абра лахәтәарахь ақьал гылан. Нас уи уажә ақьал уажәыгь уа игылоуп иара, аха абра аҷкәынцәа, иҷкәынцәа арахә бзиа ирбоит, арахә рымоуп, ашьха пату ақәырҵоит, еиҳабы дырдыруеит, еиҵбы дырдыруеит. Шәа уажәраанӡа абра 5 шықәса, сынтәа 6 шықәса абас ҳаицуп дара иаҳа. Баӷра иҭаҳа иашьҭоуп абри ахықә нахьхьинӡа, аахьынӡа иҟоу, нас ара ҭыԥқәа рацәаны иҟан уаанӡа, уажә хәыҷык ашьхақәа карыжьт, аха иахьа нас ус имаҷуп итәоу. Аҭыԥ аҟны ус хаданы иҟоуп ахш хырҵәы аҭыԥ ақәҵара. Уи знапы еиҵызхуа есымша ашәхәа ихуеит, еилеиҵоит, ахырҵәы иршоит. Хԥа алсхуа, хашәхәак. Хашәхәак алҵуа ари? Ааи. Егьыс фашәхәак ҟасҵоит ҽнак. Ара уажәы еилеи? Аџьматәи, ажәатәи. Нас ажәатәы иаҳа имаҷуп, аџьматәи иаҳа ирацәоуп. Аҭ иҟарастәуп ашәхәақәа. Нас иаҳкапанӡом, бжьык ашьха веса рыманы иаауеит, аха арҭ авеса ҳзаагом. Граммқәак еиҳауп еицуп ҳәа, акымзак амаӡам. Хашәхәак иласҵахьеит, уажәы аԥшьбатәи ачон иҭоуп. Иара абри аҭыԥ аҿы аҟазаара кәамаҵамақәас иацуи? Иацахьеи? Аҩны узыҟоу. Уҩыза дааит, угәыла дааит. Аҩны иҟоуҵо ҩызоуп. Уи егьӡа ҟалаӡом, иуфаз, иужәыз ауп. Зуҭаҳцәа усҟак лбааугақәоит. Рыхә убоит. Аџьмақәа убоит. Саџьмақәа змақәоу дауп, аха са исымам, аха арахә сымоуп. Шәымаҟа умоуп. Ааи. Ашә ианаамҭоугьы уақәшәароуп иара, ус иаума? Ашә сааҭ 4, 5, 6 амца иадгылоуп. Багатели Баталик аԥечка ҟаҵаны иааигеит. Аллаҳ диныҳәааит. Ихшьыр ҳаушәаӡом, агәам каԥсаӡом. Ицәгьоу ҳагьааӡам, зегьы мариоуп, умаашьар. Амш каххаа иҟоуп, сҩызцәа иааиуеит, ажәашәа еилҵны салгоит, ахьуӡы лақәсыргылоит. Шьҭа абри абас инааԥсалагьы, абри абас аџьапан амсхуеит. Чарҳәыкгьы ааҟасҵоит. Аџьапанума ишьарҳәа злыҵуа? Ааи, аџьапан ҳахьгьы икнаҳау умбои. Нас арҭ зегь ҷапанқәоуп. Ааи. Аџьапан иалҵыз ачарҳәа. Аџьапан абас ааҟасҵоит. Вот, шәхак. Иаҳа иахьӡузиуадаҩи ахьчара акәу аҭыԥ аҿы аҟазаара акәу? Аҭыԥ аҿы аџьма убозар ицәгьоуп, аха арахәгьы са шьамаҟа уманы аҭыԥ аҿы ибзиоуп. Аџьма ахә зыцәгьоу рҳәоит, аха ахә амшын бзиоугьы ыҟахуп, умбои? Амшын бзиоу бзиоуп. Амшын цәгьоу. Шәык аилаҵара 2 минуҭк раҟара ауп, уаҳа. Игәасымҭацт, ама ҳцәажәоит, даноит, убаццакуа, џьарк исаалшәо, ара иҟоуп. Зегьы ҳнацәажәо. Ашә зчԥсоу убаратәы иҟоуп, икылҵәа-кылҵәа. Игәасҭаӡом, аӡы иӡааҵны егьин игәасҭаӡом. Аамҭа здыруеит, сааит. Сналагоит, аӡы нақәсыргылоит, сналагоит. Ҽнак заҟа шәхәа еилоуҵои? Фашәхәак. Амҿазы узбаау? Амҿы, амни ақәа анлеиуа ҳахәыцӡаны иҳамоуп. Амра анԥхо ҳакьысӡом. Амра анԥхо адәахьы иҟоу ааҳгоит. Ақәа анлеиуа нас адәахьы ҳазцом, амни иаахәыцганы иааҳгоит, убааӡо егьуи. Брагьаҭоуп, умаашьар зегьы иқәшәоуп, зегь ҳамоуп. Ахырҵәы, ашә. Нас ахш хырҵәо напы алакуп, абри ахш иааиуагьы ахаҭабзиарақәа, амзқәа цацыԥхьаӡа еиԥшӡам, еиԥшым. Мама, ҳанааи, раԥхьа смена ҳа ҳтәы акәын. Флягак аҿы иалҳхон, хашәхәак алҳәон, нас ихәыҷқәан, ажир амаӡамызт. Уажәы ԥшьбагьы алаҳхыртә макьана иҟоуп, аха нас астол нықәҵагьы иԥшӡазаргьы уҭахоит, иҟәазгьы уҭаххоит. Уажәы хәыҷык иаҳа ажир шьҭырхуа иалагеит. Уажә даҽа 10 мш, 15 мш раамышьҭахь иаҳагьы уаҭ ԥшьба смел иалухуеит, ажиргьы хыҵуеит. Уи акы. Џьыкӡыӡума иахьӡума абри ззаашәҵо? Ааи, аџьыкӡыӡ усмырбои. Даҽа 10-ҟа акыргьы акып уаҳа абас. Шьҭа сҩызцәагьы аауеит. Асааҭ 8 рзын ари ҟалоит. Арахә дырхала иаауеит. Арахә ныҟәызго ианшьхыло рырахә-рышәахә рыдхьчалазарц азын ашьтәа шьны иныҳәоит. Убасгьы ашьха лбаан, ари ашьха иақәиҭу иҭабуп ҳәа иарҳәоит шьтәашьырала. Ашьхауаа рысасдкыларагьы алкаатәуп. Агантәи ауаа аҭыԥ ианынҭаауа, иреигәырӷьаны ԥшь-шьапак зҵо рзыршьуеит. Мап шаҳкызгьы, Ҭенгиз Багаҭелиа иџьмақәа иреиӷьыз акы аарылхны дныҳәаныԥхьеит. Ианцәа дуӡӡа уфхаат, угәаԥхаат, иаҳзымдыруа Анцәа ҳаҭоумҵан. Ҳнапы иалыхәода аԥхасҭа Анцәа иҳаумҭан, рҟәыжәра рхьыжәода аԥхасҭа Анцәа иҳаумҭан, агәабзиара ҟало, агәыцқьара ҟало, ашьха лԥха ҳаманы, агыԥха ҳаманы, зегь рыла ҳманшәаланы, ҳнапала иаалҳхуада абас зегь рыла ҳманшәаланы Анцәа иҵаат. Ари аҭагылазаашьа схы иархәаны саргьы ашьхәҭақәа рыхьӡ анысҵеит. Денис, ашьтәа анушьлак ашьҭахь изурку ашьапы ҳәа акрыҟоума ус? Ашьапы, арӷьа шьапы еиуаркуеит абас иҩышьҭыхны. Икнаҳауеит, иара усоуп. Ҳабацәа изаҳдырбаз усоуп, ааи, арӷьа шьапала. Арма иуаркур иара иатәӡам. Арма иара иатәӡам рҳәоит, нас усоуп, ааи. Шаҟа минуҭ уадхалои абри ақыжә ацәа ахырҟьара? Ус минуҭла игәасымҭацт, аха 10-15 минуҭ аттаҳәа иааҳахуан. Аҳәаза бзиа укызар. Аӡс ахәыҷы нас инеилак, ақыжә, нас ахьақәла, нас апҟата, ашьтәа, абшьтәа, нас аџьмахьагьы, нас уигьы џьмахьоуп нас. Убас. Ари ахәҭа арбан? Ари агәчам. Ахьӡуп абас. Иланаҳҵоит. Ари агәчам злыҵыз. Абри амахә ахьӡуп, абри аԥлакды. Ашьапы хԥаны ишоит. Хԥаны ишоит, ааи, ари иуҵәар ҟалоит, ааи, ус иааиҵәаны. Ус иааиҵәаны иауҵоит. Ари аԥлакды, ари амахә. Абри ажәшәаҟьа. Ари ԥшьыџьара, нас ари ихәыҷуп, ҩыџьарагьы можно. Ус иааиҩшаны. Егьыс идуу нас ԥшьынтә иауҵоит. Ари аԥхьатәи ашьапы аԥымаҵә. Ари аԥлакды. Аԥхьатәи аԥлакды. Аԥхьатәи аԥлакды. Знык иааиуҵәоуп. Абри ихьӡ здыруа, абра иҭауршәроуп. Ааи, аригьы жьыхәҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп иара. Сакәац аԥхны, ари иаахәыцә, ари нас абаҩ ааикаужьуп. Иара шахәҭоу иҟауҵар уарԥшӡоуп. Уи соуп. Иҿкааны. Ари авакьыц нас. Ҩба-ҩба, хԥа-хԥа. Ҩба-ҩбала. Ҩбала, хԥа-хԥала хәыҷы нас усоуп. Авакьыц, ус. Абри авара абас иаахәыцәоит. Иаахәыцәоит абас ахҵәаны, сари. Уажәы ақыжәоуп. Усҟак идуӡӡам. Авара хаз иушьҭырума? Ааи, аварагьы, авара жьыхәҭоуп, ааи, хаз иушьҭоит. Иаахҵәаны. Савакьыц знык иааиуҵәоит. Шаҟа ашьха уныҟәо аҟара амҩахәасҭақәагьы еилыхха иҟазаауеит. Иара ауаҩы игәамчгьы ҭанаҵоит. Насгьы ҳашьха ҭыԥ хьыӡқәагьы бзианы иаҳдыруазар ахәҭоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ашьха хьыӡқәа еицакны ианырҳәо ыҟоуп. Уи ҳтопонимика еиланагоит. Ҳара дҳақәшәеит араатәи, насгьы Нхыҵтәи ашьхақәа здыруа, уахьгьы иныҟәахьоу, аԥышәа змоу ашәарыцаҩ Алхас Папцаа. Араантәи ишыхароугьы ибзианы иубарҭоу, ихадоу Кавказтәи ашьха еибаркыра иатәу ашьхақәа рыхьӡқәа иҳәеит. Ари ҳазҿаԥшуа Озеро Риҵа ацҟа иҟоуп, аха аҵыҭәақәа ҳәа иашьҭоуп адуцәагьы, ара ашәарыцара абқәа, аԥслаҳәа, ашәарах бзианы иамоуп. Арахь Гиаган иҟоу ари ауадҳара ахоуп. Ани Люб хәҷы, Люб ду аџьарра. Арҭ адуцәа ԥаса адуцәа уахь акәын, уажәы ҳашьхақәа ахьсааздыруам, арахь ҳақәиҭӡам. Инԥсахәдаара быҟоу? Инԥсахәдаара абри ҳазҿаԥшуа ауми, Ахыхәдаара аахыҵ. Ари, ани Агардавач ухынхәыҵ аозеро ыҟоуп, ари аџьарроуп ҳазҿаԥшуа. Нахьхьоуп абни ахыҵырҭа хау. Наҟ уцеит Ҟәыргәарҭа, Црымдашьха, наҟ Урыстәылаҟа ицоит шьҭа. Иахьа ҳақәиҭӡам. Ашьха ауаҩԥсы ихымҩаԥгашьа зеиԥшразар акәи? Ои, ашьха акәым, хабалагьы ахымҩаԥгара бзианы иаазароуп. Пату иқәуҵароуп, аиҳабы иӡбо изыӡырҩроуп, умццакыроуп. Алеишәақәак ыҟоуп, иныҟәугароуп, ушьароуп. Убри ауп иҟоу, хаазалаго пату ақәуҵароуп. уаҩԥсыс ибом ҳәа. Иубалак уахьгьы иҟауҵар ҟалом, арагьы иҟалом. Ҳазшаз дыҟоуп, ихылаԥшуа дыҟоуп. Иара инапы ҳануп, иаҳзымдыруа ҳҭарымҵааит. Абра арахә рзыҳәан ашьха шԥаҟоу, арахә ҳәырҭоума? Аа, рахә ҳәырҭоуп, еиқәшәоуп, Аиба Баграт ҳәа дыҟоуп. Убра уажәы ибалаган аҿоуп ҳахьыҟоу. Сынтәа иара дақәымшәт, дааргьы ҟалап, даараны даауп. Егьыс сентиабр аҟынӡа ара ҳаауп. Нас аԥсҭа ҳҭалоит. Сентиабр. Арахә бзианы ажьы шьҭырхуа? Ааи, ааи, арахә еиқәшәоуп, рызхырфоит, илатәоит, иҩагылоит. Арахь еиқәшәоуп. Аҳауа цқьа угәахьымбло иара, ҳанаалакгьы знык ҳаандаз ҳәа, ҳнықәԥшындаз ҳәа ауми иаҳзаауа, угәы зымҳәуа иара. Ари уашьцылоит, ари чашьцылароуп, уцынуароуп, унықәԥшроуп, иубароуп, излаҳалшақәо рыла аамҭақәа егьынҳамоу, ҳааны ҳҩықәԥшны ҳарахә, ҳара асменақәа ҳамоуп, еицәаҳбоит. Узыхәыҷнатә иубаз убри ауп. Егьи нас уажәы 10, 15 шықәса, 20 шықәса зхыҵуа ара дааугар хәыҷык арҭ ҳазҿқәоу, егьи хәыҷык ицәыуадаҩхоит. Ицәыуадаҩхоит. Зыхәыҷнатә еиҳа ибзиоуп. Сашьхаҟа саннықәлак сгәы зҳауеит, аҳауа цқьаӡа, ихьшәашәаӡа, зегь маншәаланы иҟоуп. Ҳныҟәарақәа ирылагӡаны иаҳбеит ашьха арихәа зырахә зманы ихьчо рыбзазашьа. Убас лабҿаба иаҳбеит ааигәа-сигәа иҟоу егьырҭ ашьхақәагьы. Урҭ инарҷыданы, араатәи аҳауа зҩыдеи аԥшӡареи иузеиҭамҳәақәо иреиуоуп. Абасала ихыркәшоуп арихәатәи ҳныҟәарақәа. Ашьхалԥха шәымазааит. Абзиараз.